Posibleng igpatuman ng gobyerno ang kasugbong itong Department of Education. Han roll out han 20 pesos kilo imbugas para itong mga public school teacher. Iyan ang Setyembre. Basa rin ang kamanduan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. nga mapahaluag ang sakop ang roll out han mao nga programa. Hapag kaya na nagkamay-ada na informal nga pagpaghimang raw ngan papinalize na aton mga mekanismo para masiguro nga magkakamay-ada in access ang public school teacher han mao nga programa. Patapon ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP nga to mga biyahero nga waray na kanselasyon in flight at Tacloban DZR Airport. Sumalakad CAAP Eastern Visayas Area Manager Danilo Abarita na kompleto na nira ang corrective maintenance sa Precision Approach Path Indicator nga ang naapektaran amo ang duhang panggabi nga flights han Philippine Airlines di pagkadto Cebu ngan Manila ngan usa nga Manila bound Air Asia flight. Mababaruan ginkansela ang tulong nga mga flights dida nakalabay nga Lunes Hulyo 28 tungod discrepancy ha papi kun diin ang mga lights and papi system diri na reflect ngadto posisyon han aircraft particular na ha landingan. Ginpagawas na han Leyte Regional Prison ang maabot 54 nga preso or deprive or person deprived of liberty na nakalabay nga bulan. So malahab yukor ginpagawas ang mga PDLs tungod ang ibang nag-expire daw iton maximum nga sentensya na absueltuhan ira mga kasong kriminal, nataganhin probasyon, nataganhin habeas corpus, nataganhin parol, nga na-turn over na Bureau of Jail Management and Penology o kon BGMP tungod ha nakapinding hini nga kaso. Samtang ginlusar naman ang Bureau and Blue nga na Red Ribbon Project nga usang Reintegration Awareness Initiative agod ibana ni stigma nga pagkusgo ng aftercare support para iton gimpapagawas nga mga PDL. Pipirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Balaudnon nga nagdudo sa postponement han December 2025 barangay ngan Sangguniang Kabataan elections. Iniin gipahayag ni DILG Secretary John Vic Remulla nga sumalaha iyawaray eksakto nga pizza pero harapit na pirmahan ang Pangulo ang Balaudnon. Pananglita naman nga maprubaran ig-uugsad ang BSKE nga dahiton siyahan nga Lunes hiton Nobyembre 2026. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng NutriCleanse Herbal Capsule. Linis Chan, Sexy Chan.